Nyob zoo, ntawm no kuv yog Maiv Vaj los yog niam Tswb Fwm Vaj. Hnub no kuv yuav los muab ib zaj me neej neeg muab tuaj ntawm ib tug me nus tuaj coj los tham rau saum huab saum cua no es thov caw tag nrho tsoom phooj tsoom ywg nej los koom nrog kuv mloog nws lub me neej thaum pib kom mus txog rau thaum xaus. Xws li zaj neej neeg no muaj lub npe tias mus pom niam lawm nyob twj ywm. Xws li tus me txiv tsev no nws hais tias, kuv thiab kuv poj niam wb yeej ua nkauj ua nraug tau ob peb xyoos wb mam li los sib sau ua lub neej. Thaum wb los ua wb lub neej wb kuj los muaj ob peb tug me nyuam ua ke. Wb kuj khwv txhua tsav txhua yam zoo li wb lub siab xav, tsev los wb muaj, tsheb los wb muaj. Tom qab no kuv mus ua kuv txoj hauj lwm ke, kuv tseem ntsib tau ib tug poj nrauj. Tus poj nrauj no yog ib tug poj nrauj uas nws ua hauj lwm nyob hauv ib lub hoo maum, yog ib tug muaj muab tshuaj rau tib neeg. Thaum kuv mus tham tau tus poj nrauj no, ces kuv los kuv tus poj niam kuj yog ib tug poj niam ua hauj lwm dog dig tom tej hoo nkas tom teb chaws ua hauj lwm li txhua leej txhua tus xwb. Kuv txawm los pib thuam thiab tib kuv tus poj niam hais tias ua cas nws ua hauj lwm tsis tau nyiaj ntau, ua hauj lwm tsis txawj tsis ntse. Ces tus poj nrauj ntawd nws ua hauj lwm es nws ua xuab moos tsawg tsawg xwb los nws tseem tau nyiaj ntau tshaj kuv tus poj niam. Nws ua ntau ntau xuab moos tom hoo nkas los nws twb tau nyiaj tsis npaum li tus poj nrauj ntawd. Kuv niaj hnub niaj hmo los thuam los hais kuv poj niam tias nws yog ib tug poj niam tsis txawj tsis ntse. Tom qab no ua rau kuv poj niam nws tu tu siab rau kuv kawg nkaus. Kuv tham tus poj nrauj no tau ob lub xyoos kuv twb xav hais tias kuv yuav mus nrog nws nyob es kuv yuav muab kuv pab niam tub no tso tseg. Tab sis tom qab no kuv ho muab xav xav ces kuv tias tos ib ntus tso seb zoo li cas seb puas tsim nyog kuv muab kuv poj niam thiab me tub me nyuam tso tseg. Yog li ntawd kuv kuj tos tau ib lub xyoos tom qab no ntxiv, kuv kuj tsis yuav tus poj nrauj no thiab wb kuj ua nkauj ua nraug. Yog li ntawd muaj ib hnub nws thiaj li dag kuv hais tias nws thiab nws cov phooj ywg lawv yuav mus ua si nyob rau sab uas muaj muaj neeg tawv daj nyob. Yog li ntawd kuv kuj tsis kam nws mus los nws kuj tias nws mus nrog nws cov phooj ywg xwb. Kuv kuj xav xav, kuv kuj xav tias yog nws yuav mus los cia nws mus nws. Tab sis ua cas lub sij hawm dhau mus tau ib vas thiv tom qab tsis hnov nws hu ib tsab xov tooj rau kuv li. Kuv nco nco nws tas zog kuv thiaj caij tsheb mus ncig tim nws lub tsev. Ua cas thaum kuv mus txog tid kuv pom nws lub tsheb thiab kuv pom tau tias hauv nws lub tsev yeej tseem muaj neeg nyob es zoo li nws tsis tau mus qhov twg li. Kuv thiaj hu ib tsab xov tooj rau nws tab sis nws kuj tsis txais li thiab. Nws kuj sau ib qho ntawv los hais rau kuv tias nws tsis muaj caij, es cia nws muaj caij nws mam li hu kuv. Kuv kuj tsis xav li cas, kuv kuj nco nco nws kawg nkaus. Kuv thiaj li tsav tsheb rov qab los tim tsev. Thaum kuv los txog hauv kuv lub vaj lub tsev, kuv lub siab ywj fab ywj fwj, kuv nyob tsis tus li. Kuv khaws nkaus yam twg ua los zoo nkaus yeej tsis kaj kuv lub siab li. Kuv tus poj niam ua zaub mov ua ub ua no qab npaum li twg los zoo nkaus yeej tsis haum kuv. Nws hais lus zoo los yeej tsis zoo rau kuv li. Kuv tsuas paub tias nthe thiab cem nws nkaus nkaus xwb. Yog li ntawd, los txog rau hnub vas xaum vas thiv nws hais rau kuv tias yog kuv tsis xav li cas no, kom muaj ib lub sij hawm es peb mus ncig ua si noj ib qho mov nraum zoov nrog wb cov me nyuam, los zoo nkaus li kuv yeej tsis xav nrog nws li. Nws hais ces kuv teb rau nws tias yog nej yuav mus ces nej mus nej xwb, kuv tsis xav mus. Los kuv tus poj niam nws yeej los sawv ntawm kuv ib sab uas kua muag poob dawb vog rau kuv hais tias, yog vim li cas koj txhob xav hais tias koj mus txhawm rau kuv, es cia koj xav hais tias koj mus txhawm rau wb tej me tub me nyuam xwb, es thiaj zoo koj siab, es koj thiaj xav mus nrog peb. Tau ntev ntev lawm peb twb tsis tau noj ib pluag mov ua ke, hais tias yog koj nrog rau kuv nrog wb tej me tub me nyuam, tsuas muaj kuv nrog kuv cov me nyuam xwb es koj mus li mus xwb. Es zaum no koj twb khoom, koj twb tsis mus qhov twg lawm, koj twb nyob hauv tsev, yog li ntawd kuv thiaj xav kom peb mus noj ib pluag mov ua ke xwb. Kuv thiaj teb rau kuv tus poj niam tias, koj txhob tos kuv, yog mus nrog koj ces kuv yeej tsis mus ib zaug li. Mus nrog koj txawm yuav mus noj lub laj qab npaum li cas los ua rau tej zaub mov ntawd yeej tsis qab li. Tsis tas li xwb, koj twb tsis txawj hnav ib ce khaub ncaws, twb tsis txawj tu cev kom phim kuv li. Tab sis kuv twb tsis pom txog hais tias yog vim li cas kuv tus poj niam nws thiaj tsis txawj tu cev, nws thiaj hnav tau khaub ncaws tsis zoo nkauj li tus poj nrauj tod. Vim tias nws khwv khwv tas zog, nws txoj hauj lwm los mus ua tom tej hoo nkas xwb es nws twb tsis muaj caij tu nws tus kheej. Nws los txog hauv lub vaj lub tsev los nws los tu tej me tub me nyuam, nws los tu vaj tu tsev, los ua hmo rau tej me nyuam noj. Nws tseem coj tej me nyuam mus xyaum tsav tsheb tib si, es tej no kuv twb tsis paub txog. Tej khoom hauv lub vaj lub tsev tsis muaj noj tsis muaj haus los yog kuv tus niam tsev xwb. Kuv ces kuv tsuas paub txog txoj kev ua hluas, txoj kev ua si xwb, kuv yeej tsis paub txog txoj kev hais tias kuv cov me nyuam tsis muaj noj tsis muaj haus li lawm. Yog li ntawd tom qab no kuv tus puv hluas nkauj los yog tus poj nrauj lawv mus ua si rov qab los. Qhov tiag tiag ces nws tsis yog mus nrog nws cov phooj ywg tom chaw hauj lwm, nws mus nrog nws ib tug hluas nraug nyob tom nws txoj hauj lwm nkawd mus xwb, es nws lam los dag kuv xwb. Thaum nws los txog kuv yeej zoo zoo siab kawg nkaus. Kuv tos nws mas kuv tseem tos tshaj kuv tos yus me es yus tos yus niam yus txiv. Yog li ntawd nws los txog, nws kuj hais lus zoo li qub, kuv kuj hais lus zoo li qub, tab sis txhua tsav txhua yam zoo nkaus cia li hloov lawm, zoo nkaus nws coj txawv kiag rau kuv lawm. Kuv thiaj nug nws tias ua cas koj mus ua si zaum no los xwb es koj lo lus yeej yog lo lus qub, tab sis kuv ntsia koj lub siab lub ntsws hloov lawm es yog vim li cas? Nws thiaj teb rau kuv tias ua cas koj yuav mus khoo kuv ua luaj li, koj yuav ntsia ntsoov kuv seb kuv ua qhov twg txawv ces koj yuav hais xwb. Koj puas paub hais tias kuv ntxub ntxub cov txiv neej uas khoo khoo kuv li koj? Txawm yog kuv tus txiv kuv muab nrauj tag los es khoo khoo kuv li koj. Niaj hnub pom qhov kuv txawv li koj pom ntawm koj es kuv thiaj muab nws nrauj lawm. Koj ntshe yuav yog tus sai sai tom ntej no kuv muab koj nrauj tseg thiab. Vim hais tias txoj kev nrhiav txiv neej no kuv yeej nrhiav tsis nyuaj, kuv yeej zoo nkauj txaus lawm, tus txiv neej twg los yeej xav los ntawm kuv xwb. Yog hnub twg kuv muab koj tso ces tus sab tod yeej los ntua xwb. Ces kuv tus hluas nkauj ntawd nws hais rau kuv tias txawm nws yuav kuv los yeej tsis zoo, tsis yuav kuv los yeej tsis zoo lawm. Vim hais tias wb twb ua nkauj ua nraug los tau ob lub xyoos kuv twb nrauj tsis tau kuv tus niam tsev, ces yog li ntawd kuv yeej yuav tsis tau nws. Kuv thiaj teb rau nws tias qhov nrauj mas kuv yeej nrauj tau kawg, tab sis kuv xav hnov koj ib lo lus ruaj khov ntawm koj, seb koj puas yuav yuav kuv tiag tiag es koj puas yuav ua neej tiag tiag nrog kuv, es yog txaus nrauj los kuv mam li nrauj. Kuv lub neej nws yeej loj loj lawm, tab sis qhov kuv hlub ces kuv yeej hlub koj tshaj kuv pab niam tub tau vaj tau tsev lawm. Niaj hnub no kuv tsuas yog tseem yuav nws xwb. Kuv lub neej thiab txhua tsav txhua yam ces kuv yeej nyob nrog koj ntau. Tim nws ces kuv tsuas mus zaum puav thiab hmo puav lawm xwb. Ho yam twg koj ntshaw, yam twg koj xav kom kuv nrog koj ces kuv twb nrog koj tas li. Muab hais los kuv tus me niam tsev ces nws twb tsis tau dab tsi li lawm. Nws tsuas tau lub npe hais tias nws tseem yuav kuv xwb. Ho txhua tsav txhua yam ces nws yeej tsis tau li. Tus tau ces twb yog koj es koj tseem chim tag npaum li koj es koj tseem ntxeev siab tau rau kuv thiab. Ces wb thiaj li los sib cav sib ceg. Thaum wb sib cav sib ceg kuv thiaj txeeb tau nws lub xov tooj, kuv thiaj li muab ntaus saib. Ua cas kuv pom nws mus nrog ib tug txiv neej, tsis yog peb cov Hmoob tab sis yog ib tug tawv daj thiab. Nkawd tej duab liab qab pw ua ke mas nyob pawg lug hauv li, ua rau mob mob kuv lub siab kawg nkaus. Yus tus poj niam twb tsis tau ua mob yus siab npaum li no, ua cas tus poj nrauj no yuav ua mob kuv siab ua luaj li. Kuv thiaj li muab lub xov tooj ntaus kiag mus ntsib nws tus hluas nraug. Kuv thiaj hais rau nws tus hluas nraug hais tias koj puas paub hais tias nws yog kuv tus hluas nkauj es cas koj tham? Nws tus hluas nraug hais rau kuv tias koj puas paub hais tias koj tus hluas nkauj yog tus tuaj tham kuv, tsis yog kuv tuaj tham nws, thiab nws nyiam kuv tshaj plaws li. Wb mus ua si, wb mus txog ntua xwb nws twb yog tus xub xub los hle khaub ncaws liab qab ploog pw saum txaj tos kuv lawm. Es saib koj puas xav pom tej duab liab qab ntau tshaj no, yog koj xav pom kuv mam xa rau koj. Ua rau kuv cia li xu siab thiab tu siab rau nws hais tias, ua cas nws yuav mus ua liam ua luaj li. Zoo li no es yog yus yuav tau nws es puas zoo ua ib tug niam tsev lawm. Yog li ntawd, tus hluas nraug cia li muab kiag nkawd cov duab uas nkawd ua txij ua nkawm, nkawd pw saum txaj liab qab ploog xa tuaj rau kuv thiab. Ua rau kuv tu siab thiab kuv chim kawg nkaus. Kuv mam muab saib zoo zoo, ua cas kuv tus niam tsev tseem zoo nkauj tshaj tus poj nrauj no. Nws tej duab es nws thiab tus hluas nraug nkawd pw liab qab ploog, nws tej plab, tej pas ywj mas, tej niag thooj. Ua cas yus tus niam tsev thiab yus es kuv tus niam tsev mas yog hom neeg tsis tshua rog, nws nrog yus es ua cas twb tsis pom tej niag thooj pas ywj li ntawd. Es cas tus poj nrauj no zoo li no xwb es kuv yuav nyiam nws ua luaj. Kuv thiaj tu siab nrho rau nws hnub ntawd hais tias kuv yuav muab nws tso tseg es kav liam, yog kuv yuav tham no los kuv mam mus tham tus tshiab. Hais txog nws ces kuv yuav tsis tham lawm. Txij hnub ntawd los kuv thiaj muab tus poj nrauj tso tseg. Ces kuv thiaj rov qab los ua ib tug txiv tsev zoo, kuv thiaj rov qab los hlub kuv poj niam, kuv tej me tub me nyuam. Wb twb rov qab los ua neej tau ib ntus. Txoj kev ua hluas nraug ces kuv yeej tsis tso tseg os, tab sis yuav kom tham ib tug tseem tseem ceeb li qub ces tsis muaj lawm. Tsuas lam tham ua si ua dog ua dig tsis tau ib tug tseem tseem ceeb es kom koj lub siab tuaj nti rau li. Los txog ntua rau xyoo 2018, kuv thiaj li tau los ntsib ib tug poj nrauj. Tus poj nrauj no mas nws tseem hluas hluas kawg li thiab. Hais txog kev zoo nkauj ces nws yeej zoo zoo nkauj kawg nkaus, tab sis ua cas nws muaj ib tug ntxhiab mas tsw tsw phem kawg nkaus li thiab. Ces yus nim tus thuam yus tus niam tsev tias tsis zoo, tab sis yus tus niam tsev ho tsis muaj ib niag ntxhiab tsw phem. Tus poj nrauj no mas tsw tiag tiag li lauj, tsw pob tais los tsw npaum li, tsw qhov tso los tsw npaum li, yog qhov twg tais xwb ces yeej tsw tag li. Tsw tsw tso tas zog mas txawm lub caij no no nws hnav ib lub me tsho xwb los sawv zog xwb los tsw ntxiag tuaj. Nws lub pob tais ces tsw tshaj plaws li lauj. Sim neej no yus yog ib tug txiv neej yus yeej khoov tsis tau mus rau hauv li. Yav pem kiag yus twb khoov tsis tau vim tias nws lub qhov tso los tsw dhau lawm. Nws lub pob tais ces tsw tshaj, tsw tshaj nws lub qhov tso lawm thiab. Es yus ua cas khoov tau, yav pem yus twb khoov tsis tau ces yog yav nruab nrab ces yus haj yam tuaj tsis taus li lawm. Kuv thiaj hais rau nws tias, koj tsw tag npaum li koj es cas koj tsis mus yuav tshuaj los pleev? Luag tej twb muaj muag tej tshuaj, tej tom tej lab lawv twb txawj muag tej tshuaj tsw qab rau tej neeg tsw tsw phem li nej ces koj tsis mus yuav? Los nws hais rau kuv tias nws tsis pleev, tej tshuaj ntawd pleev ces tom tom nws li es nws tsis pleev. Mas ntuj, tsw tshaj plaws li, sim neej no hluas nkauj yog tsw npaum li tus hluas nkauj no tsw ces kuv xav tias peb cov txiv neej txhua tus ces yeej tuaj tsis taus li lauj. Ces nyob nyob muaj ib hnub ces nws tuaj ntawm kuv lub tsev. Kuv hais rau nws tias kom nws mus da dej wb mam li los ua niam txiv. Nws mus da dej tag nws los ntuj, nws rau kuv tias kom kuv khoov mus nram nws yim nrad. Ces yuav mus tsw tag npaum li, koj khoov twb tsis tau tias ua rau koj foo hlo li. Nws rau kuv tias ua cas kuv tsis kam khoov mus nrad li, yog kuv tsis khoov ces kuv tsis hlub nws tiag. Me hluas nkauj, kuv yeej hlub koj kawg nkaus li, tab sis kuv xav qhia rau koj tias koj yim nrad tsw dhau lawm kuv khoov tsis tau li. Hlub koj npaum twg los yam nrad yeej hais ncaj qha tias yog koj tsis tsw mas yeej yaim ntawd nthav ntag, tab sis koj tsw dhau lawm kuv khoov tsis tau mus li. Nws hais rau kuv tias ua cas lwm tus txiv neej twb tsis qias nws twb yaim ntawd nthav, ua cas kuv pheej tsis kam yaim li. Kuv hais rau nws tias tsw dhau lawm. Nws rau kuv tias nws twb nyuam qhuav da dej tag nrho, kuv tias yog tsis paub li. Koj da dej tag nrho los sov sov thiab ces koj tawm fws me ntsis no ces tsw dhau lawm kuv yeej khoov tsis tau li. Zaum ntawd ces wb lam ua dog ua dig tag wb txoj hauj lwm los nws yeej tsis zoo siab li, nws chim chim rau kuv kawg nkaus li. Nws tias kuv tsis hlub nws tiag, kuv thiaj tib tib, kuv thiaj tsis kam khoov nws yam nrad li. Kuv ua rau nws tias nws txhob xav li cas, nws yeej tsw tiag tiag li, kuv thiaj khoov tsis tau. Wb thiaj tawm mus noj mov. Wb txoj hauj lwm tag ces wb thiaj tawm mus noj mov nraum zoov. Wb caij tsheb mus mas ntuj, tsa loo qhov tsau los cas yuav tsw ntxiag rau koj li. Tsa loo ceg los yuav cas yuav tsw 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 mas koj yeej hnia tsis tau li. Nws zaum yog nws qhov ceg no ces nkaus tsis tshua luaj twg. Nws nrhab loo ceg muab nws sab ko taw xyab ncaj qha nrhab loo ces ntuj, koj yeej tsav tsis tau tsheb li, koj yeej hnia tsis tau li os. Ces zaum ntawd wb mus noj mov tag los los kuv kuj tseem tsis tau xav li cas thiab. Tom qab no kuv thiaj los muab xav zoo hais tias cas tus hluas nkauj no yuav tsw ntxhiab ua luaj. Koj mus nrog nws ua niam txiv es koj mus muab kiag koj cev nqaij daim tawv npuab kiag nws, koj lub ntsej muag mus twb kiag nws lub, koj lub taub hau mus nrau kiag nws lub, es nws thiab koj yog ib tug neeg xwb, es ua cas nws yuav tsw ntxhiab ua luaj? Es yus tus niam tsev twb tsis muaj tus ntxhiab no, es cas yus tsis hlub, es cas yus tsis puag yus tus niam tsev? Yus tus niam tsev da dej tag es tib tug me tsw tsw qab xwb, tsw dej txiag ntxiag xwb, yus yuav khoov hlo rau yim nrab los yus yeej tsis hnov ntxhiab li. Es ua cas yus tsis khoov rau yus tus tom tsev es yuav tuaj khoov rau tej tug neeg tsw tsw ntxhiab tsw phem no? Tsis yog kuv saib tsis taus tus poj nrauj, tab sis kuv yeej hais tiag tiag li qhov nws tsw xwb. Sim me neej no, koj muab koj lub cev mus nplaum kiag nws lub es nws tawm fws lug ces koj tej fws los nplaum ntxias, nws tej los nplaum ntxias ces ua rau koj yeej hnov koj tsw phem tag li thiab. Kuv thiaj xav xav, kuv tias ntshe kuv ua tau muab tus poj nrauj no tso tseg, es kuv rov qab los ua kuv tus niam tsev tus me txiv tsev zoo xwb. Yog li ntawd kuv thiaj li muab tus poj nrauj no tso tseg tag. Thaum kuv muab nws tso tseg mas nws nco nco kuv kawg nkaus, kuv los kuv yeej nco nco nws kawg nkaus li thiab. Qhov nco xwb ces yeej nco tshaj plaws li. Hais txog lub ntsej muag zoo nkauj ces nws yeej yog ib tug neeg zoo zoo nkauj kawg nkaus lawm. Tab sis hais txog qhov tsw phem ces ua rau koj txoj kev nco nws tu nrho. Yog koj nco txog lub ntsej muag zoo nkauj ces koj nco nco ua rau koj ntsia lub ntiaj teb no tsis tiaj tsis tus tag nrho li. Los kuv thiaj xav hais tias koj nco nws npaum twg los koj yeej yuav tsis tau nws vim nws muaj ib tug ntxhiab tsw tsw phem. Kuv thiaj muab nws tso tseg. Tom qab no kuv twb rov qab los nrog kuv poj niam wb nyob tau ib ntus ces kuv ho mus ntsib ib tug poj nrauj los kev deb los. Tus poj nrauj no mas nws kuj tsis yog hom poj nrauj uas zoo zoo nkauj, nws kuj tsis yog hom poj nrauj uas phem phem quav thiab, nws yog hom nruab nrab. Lub sij hawm kuv tham tus poj nrauj no ces kuv xav hais tias kuv twb ua ob zaug rau kuv poj niam mob mob siab txaus nkaus lawm. Tus thib ib los kuv twb ua txaus nkaus rau nws, tus zaum thib ob los kuv twb ua txaus nkaus rau nws lawm. Tus zaum peb no yog kuv poj niam wb tsis sib yuav los kav liam es nyias nyob nyias, ces kuv yeej ua tsis txuag kuv tus niam tsev li lawm. Ces kuv rov los ua kuv tus niam tsev mob siab zaum thib peb no. Nws quaj quaj thiab nws niaj hnub tsav tsheb caum kuv, raws kuv mus rau ub rau no. Kuv nim xav hauv kuv lub siab twj ywm tias thaum hluas hluas es yus twb nyiam nyiam es yus muab yuav los laus tag li no, es yus twb tsis nyiam lawm es ua cas pheej yuav raws yus ua luaj. Tsis paub hais tias yus dhuav dhuav los cas pheej yuav raws nraim yus xwb. Nws nim tsav tsheb raws raws kuv txoj kawg, nws ua tsheb mus sib nraus kiag. Thaum nws ua tsheb mus sib nraus ntawd, raug nws tshaj sab es nws mus pw tias hoo maum lawm, los kuv yeej tsis paub tsis quav ntsej txog nws li. Kuv niam lawv nim ntaus ntaus xov tooj caum caum kuv rau ub rau no. Yog li ntawd twb tau ib hnub tom qab kuv mam li los tsev. Thaum kuv los txog kuv niam mam hais rau kuv tias kuv poj niam nyob tias hoo maum lawm. Kuv yeej tsis nco qab txhawj thiab nyuaj siab txog nws. Kuv xav hais tias kav liam nws, kuv twb tsis hlub nws lawm, yog kuv mus ces ua rau nws nco nco kuv es cia kuv txhob mus. Kuv yeej tsis quav ntsej tsis mus xauj nws li. Tab sis kuv niam lawv rau kuv tias koj tus hluas nkauj ntawd koj nyuam qhuav tham kiag xwb es nyab twb ua tsheb sib nraus lawm, es tsis zoo nawb mog, es muab tso tseg. Kuv muab xav xav kuj yog li kuv niam lawv hais thiab. Kuv thiaj li xav tias cia kuv muab tus hluas nkauj no tso tseg. Thaum kuv muab nws tso tseg tau ib ntus ces kuv nco nco nws, nws los nws nco nco kuv thiab. Kuv thiaj rov qab hu nws dua. Sim me neej no, tos peb cov txiv neej ua hluas nraug es peb tsis hlub tus hauv tsev li los, vim yog tus sab nraud keej dhau lawm. Kuv rov qab mus nrog nws ua nkauj ua nraug dua, wb rov qab mus sib ntsib dua ua niam txiv dua. Tus poj nrauj no mas yeej tsis qias yus li, yaim yus ko taw ti nkaus taub hau. Sim neej no yus yaim nws los yus yeej yaim nws ko taw ti nkaus taub hau. Nws nrog koj ua niam txiv mas nws yeej ua kom koj zoo siab hlo nws mam li tsum. Nws los yus yeej ua kom txaus nkaus nws lub siab ntshaw es yus mam li tsum. Lub sij hawm ntawd ob leeg yeej tsis nco qab hais tias yus txawj tshaib plab, txawj noj mov, txawj haus dej li lawm. Yus tsuas nco hais tias yus txawj nrog nws pw, nws tsuas nco hais tias nws txawj nrog yus pw xwb. Sim neej no zoo tshaj no ces tsis muaj li lawm. Koj nrog nws pw tag mas koj los tsev kaj koj siab lawm ob peb hnub. Kuv thiaj txiav txim siab tias ntshe kuv yuav rov qab los yuav nws es muab kuv tus niam tsev tso mus. Yog li kuv thiaj li los saib laj rau kuv tus niam tsev hais tias ntshe kuv yuav muab lub neej rhuav. Tab sis kuv tus niam tsev nws kuj tsis teb ib lo lus rau kuv li, nws nyob twj ywm xwb. Qhov tiag tiag ces kuv tus poj nrauj no kuv tsis paub xwb, nws tham ob peb tug hluas nraug. Poj nrauj mas lawv xav siv seb tus twg yog tus lub siab zoo tiag tiag rau lawv, lawv xav siv seb tus twg yog tus qhov khoom loj tshaj rau lawv. Vim lawv ua poj nrauj mas lawv pom pom txiv neej ces rab loj rab me lawv yeej pom tag. Lawv xav sim rab zoo li cas los lawv yeej tau sim tag li lawm. Ces kuv tus poj niam nws kuj tsis teb rau kuv ces wb kuj tsum. Kaj ntug tag kis kuv thiaj mus hauj lwm. Kuv lub cev mus hauj lwm tab sis kuv lub siab mas xav ntsoov hais tias thaum kuv lawb kiag hauj lwm kuv yuav mus tim kuv tus hluas nkauj xwb. Yog li ntawd tag kis ntawd kuv sawv los ua cas kuv hnov mob ib teg ntawm kuv lub hauv siab. Kuv thiaj hais rau kuv tus niam tsev tias ua cas txawv ua luaj li, ua cas hnub no es los mob ib teg ntawm kuv lub hauv siab. Los kuv tus poj niam nws tu tu siab rau kuv ces nws yeej tsis teb lo lus rau kuv li. Kuv kuj mus ua hauj lwm. Thaum kuv mus hauj lwm kuv mus txog rau tom chaw hauj lwm los mob mob kuv lub hauv siab, kuv ua tsis tau hauj lwm. Kuv thiaj mus hais rau kuv tus nais tias mob mob kuv lub hauv siab, kuv ua tsis tau hauj lwm es ntshe kuv yuav los mus tsev. Yog li ntawd lawv thiaj rau kuv tias yog kuv mob mob hauv siab no no ces kom lawv ib tug neeg tom hauj lwm tod xa kuv los xwb es txhob cia kuv tsav tsheb. Yog li ntawd lawv thiaj muab kuv xa los txog tsev. Kuv thiaj xav xav ua cas mob ua luaj li. Kuv mloog mas nws ib sij mob ib teg li. Kuv thiaj ntaus ib tsab xov tooj mus rau kuv tus muam hais rau nws tias ua cas mob mob kuv lub hauv siab es yuav ua li cas. Kuv tus muam thiaj hais rau kuv tias kom kuv yuav tsum mus kuaj nais maum tam sim no es kuv txhob cia nyob ntev ntev li no tsis zoo. Ces kuv txawm mus txog tim hoo maum. Thaum kuv mus txog tim ces lawv muab kuv kuaj tag nrho ces lawv tias ua cas txawv txawv. Ces lawv thiaj muab kuv xa kiag mus rau ib lub hoo maum tshiab rau ib tug nais maum kuaj kuaj plawv tej. Thaum nws kuaj tag nrho ces lawv thiaj rau kuv tias kuv ib txoj hlab plawv txhawm lawm es lawv yuav tau phais xwb. Yog li ntawd kuv thiaj rov qab los tsev es cia lawv muab hnub lawv teem txog hnub ntawd kuv mam li mus phais. Thaum kuv los txog tsev kuv tus niam tsev nws los hauj lwm los, kuv hais rau nws tias koj niam, ua cas tag kis no mob mob kuv hauv siab es kuv mus kuaj es lawv tias kuv ib txoj hlab plawv txhawm lawm es yuav tau phais no, es koj xav li cas xwb? Ces kuv tus niam tsev thiaj hais rau kuv tias los yog lawv kom phais ces koj phais xwb. Kuv tsis paub hais tias kuv yuav ua li cas kuv thiaj pab tau koj. Kuv xav xav kuv thiaj khaws lub xov tooj, ntaus ib tsab xov tooj mus rau kuv tus hluas nkauj. Kuv thiaj hais rau nws tias kuv tsis paub tab sis tag kis no kuv sawv los kuv nco nco koj kawg nkaus, es kuv hnov mob ib teg ntawm kuv lub hauv siab es kuv mus kuaj, es lawv hais rau kuv tias kuv txoj hlab plawv txhawm lawm, es lawv yuav muab kuv phais no, es koj xav li cas xwb? Kuv tus hluas nkauj ces teb rau kuv tias los kuv tsis paub thiab, kuv pab tsis tau koj li os. Nws hais tib lo lus no xwb es nws cia li tsum lawm. Ces txij hnub ntawd los kuv niaj hnub mus kuaj Kuv zuj zus tim hoo maum, kuv mus ib sij mus ib lwm tim hoo maum ces kuv tus hluas nkauj txawm hais rau kuv tias, yog koj tseem pab plawv thiab es wb txoj kev ua niam txiv es wb ua cas ua txog nkawd thaam thib peb lawm mas. Kuv thiaj rau nws tias, ub, me koj niam, tsis thaam thib peb li hos, thaam thib ob thaam thib ib los xyov ua puas tau li os. Nws thiaj rau kuv tias nws li nws tseem ntshai txiv neej, es yog nws nrog kuv kuv twb ua tsis tau ib thaj neeb rau nws li lawm yuav ua cas. Nws li nws tsis yog cov neeg ntshaw cov neeb ua txog ntab xwb. Nws mas nws ntshaw cov neeg ua neeb mas yuav tsum ua kawg nkaus xwb. Es kuv yeej ib txwm nrog nws, kuv yeej paub tias nws yog hom poj niam ua txog qhab twg thiaj li tau. Kuv thiaj teb rau nws tias, ub, tam sim no kuv muaj mob mas qhab koj mas tsis hais li na. Qhab koj mas ua tsis tau vim yog ua qhab koj kuv thiaj mob plawv tas li. Yog li ntawd mas kuv yuav tsum ua qhab koj ntxiv lawm. Cia lwm hnub seb kuv mus kho kuv zoo li cas tso, tam sim no mas tsis tham txog li. Ces nws tso tseg kuv zuj zus zuj zus, kuv hu los nws tsis tshua txais kuv li lauj, vim yog txoj kev yuav mus nrog luag pw tsis tau lawm. Ces nyob nyob muaj ib hnub kuv thiaj mus tim nws. Qhov kuv mus no vim yog lawv teem tau ib lub sij hawm tias lawv yuav phais kuv lawm, es kuv hu tsis tau nws kiag li lawm es kuv thiaj mus. Thaum kuv mus txog tim nws ces cas kuv pom ib lub tsheb tuaj nres nraum zoov ces kuv thiaj mus. Kuv mus ces kuv kuj tau ib tug kab ce ntawm nws tsev thiab kuv thiaj nkag mus rau hauv. Ntuj, yus mus nkag txog ntua hauv es luag thiab lwm tus txiv neej ua neeb heev npaum nkaus li thaum ntawd yus thiab nws ua ntag. Luag mas ua tsaj nyob nyob luag liab qab plwb plooj luag yeej tsis so li ntag. Koj mus qhib plho qhov rooj los luag thiaj tuaj ntsia ntsia koj xwb, luag ua luag neeb heev npaum qub li ntag. Mob kuv siab dhau lawm, kuv ua li cas los ua tsis tau li. Kuv thiaj li mus khaws nkaus tus pas cheb cheb tsev coj los muab nws ntaus. Sim neej no luag ua neeb luag qhov zoo los mas koj ntaus luag saum no luag yeej tsis hnov mob li. Kuv muab nkawd ntaus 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 nkawd tej pob tw tej nrab qaum tej siav doo tas los nkawd tsuas hais nkawd qhov zoo hauv xwb, nkawd yeej tsis nroo ib zaug qhov kuv ntaus saum no, nkawd tsuas nroo nkawd qhov zoo hauv xwb. Chim chim kuv, kuv thiaj muab niag pas yuj kiag pov tseg kuv tej lias tawm plaws nraum zoov tsav lub tsheb los txog ntua tsev los zaum mas ntuj, yus niam rau yus tus kheej tias ua zoo tsam kuv tuag. Cas yus tus poj niam hlub yus ua luaj twb tsis tau ua yus mob siab, cas zaum no yuav ua kom kuv tuag los cas, tswj kuv tus kheej zoo zoo dlawg kuv ho tuag thiab. Kuv nim los zaum xav li cas los yeej tsis zoo kuv lub siab li, chim kuv dhau lawm, kuv tias yuav ua li cas thiaj zoo los ua tsis tau li vim tias tam sim no yus yeej ua tsis tau neeb nrog luag lawm tiag tiag thiab. Tab sis sim neej no luag tsis yog yus tus poj niam, yus twb mob mus no es yog yus tus poj niam ua neeb heev npaum no mas ntshe yus twb tuag kiag ntawd li lawm. Los kuv yeej tsis paub hais tias kuv yuav ua cas li. Ces ib chim tsaus ntuj ces tus hluas nkauj ntawd ntaus ib tsab xov tooj tuaj rau kuv ntag lauj. Nws hu tuaj ces nws cem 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 kuv tias kuv twb tsis tau yuav nws cas kuv muab nkawd ntaus sab luaj li. Kuv puas paub tias kuv ntaus nws tus hluas nraug mas sab tshaj plaws, nws los nws sab tshaj plaws li. Kuv thiaj rau nws tias kuv tsis quav quav ntsej tias nkawd sab los tsis sab, nws puas paub tias nws ua mob kuv siab. Tus hluas nkauj thiaj rau kuv tias nws tsis paub tias nws ua mob kuv siab tab sis vim tias kuv twb ua tsis tau neeb nrog nws lawm es kuv puas paub tias nws qhov ntawd yog qhov khoom ciaj sia es nws toob kas txiv neej. Ntuj, tu siab dhau lawm los hais tsis tau ib lo li cas rau tus hluas nkauj ntawd ces cia li tsum. Ces txog ntua hnub kuv yuav mus phais kuv nawb. Sim me neej no yus nim tsis hlub yus tus me niam tsev os, yus nim cem cem yus tus me niam tsev. Ua los nrog los nim ua ua kawg nkaus es yus lub dag lub zog es coj mus rau tej nraud noj tag, es yus tus niam tsev yeej tsis tau yus txoj kev hlub, tsis tau yus lub dag lub zog. Yog li ntawd txog hnub kuv yuav mus, kuv tus niam tsev nim mus hais ib tug kwv tij tuaj fiv kiag ib lub yeem rau kuv, es nws nim hais rau kuv tias, me koj txiv, yog kuv mob li koj ces koj xub cia kuv tuag nawb mog. Tab sis yog koj mob ces kuv nim hlub hlub koj es kuv tsis pub koj tuag. Vim yog koj tuag ces wb cov me tub me nyuam yuav tsis muaj lub npe txiv hu nrog luag, es kuv yuav tsis pub koj tuag es cia kuv fiv lub yeem rau koj kom koj zoo rov qab los kuv mam li pauj. Thaum ntawd mas yus mloog ua cas yus yuav tu siab ua luaj, ua cas yus yuav phem ua luaj li rau yus tus me niam tsev, es cas yus yuav tsis txawj ua ib qho zoo rau nws li. Ces txog kiag lub sij hawm kuv mus ces kuv tus me niam tsev thiaj khaws nkaus tau ib txoj hlua los khi kuv sab tes. Nws thiaj hais rau kuv tias, cia kuv lub yeej koob yeej huam los pov hwm koj nawb mog, es mus es txhob txhawj, ua siab loj, koj yeej yuav ua zoo xwb. Koj yuav rov qab los ua peb cov me nyuam niam thiab txiv, es koj txhob txhawj es ua siab loj, peb nyob no tos koj es mus tshuaj tshuaj koj los. Es kuv tus niam tsev nws ua kua muag poob dawb vog, nws hais rau kuv tias, mus tshuaj tshuaj nawb, es koj rov qab los kuv yuav muaj ib tug nyuj los hu koj plig. Sim me neej no koj tsis hlub koj tsis nco kuv, tab sis kuv tseem nco nco koj kawg nkaus li. Es nco ntsoov hais tias peb nyob no tos koj nawb, es mus tshuaj tshuaj koj rov qab los. Es ua cas yus tus poj nrauj es yeej tsis ntaus ib tsab xov tooj tuaj noog yus tias koj yuav mus thaum puas tsawg moo, es yeej tsis hais ib lo lus txhawb yus lub dag lub zog li. Kuv tus niam tsev nim los hais, nag hmo nws tsis pub kuv noj ib qho dab tsi li, es kuv nim yoo xwb, kuv nim tsis noj dab tsi los cas yus twb tsis tu siab, es cas yus tus niam tsev hais tej lus zoo zoo no rau yus, es ua cas yus yuav tu siab ua luaj. Es kuv tus niam tsev nim hais rau kuv tias, koj puas kam cog ib lo lus rau kuv hais tias koj mus koj yuav rov qab los? Lub sij hawm ntawd mas kuv tsis hais ib lo lus los kuv lub kua muag yeej txawj ntws txawj tawm los, kuv thiaj los cog lus rau nws tias, koj niam, hauv lub ntiaj teb no koj yog tus hlub kuv tshaj. Sim me neej no kuv hlub koj tsis tau txaus es kuv cog lus rau koj, kuv mus kuv yuav rov qab los hlub koj nawb mog. Ces lawv thiaj coj kuv mus phais lawm. Lawv coj kuv mus phais tag, lawv rov qab coj kuv los pw ntawm lub txaj. Sim me neej no yus tus niam tsev mas muaj nyiaj thiab kub los pauv yeej tsis tau li nawb mog. Ces yus hnov dheev los es yus twb tsis nco qab xam yus tus niam tsev, yus xam ntsoov seb puas pom yus tus poj nrauj xwb. Tab sis kuv nim xam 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 es tsis pom tus poj nrauj, nim pom kuv tus niam tsev zaum ntawm kuv ib sab, es nws nim pw zov rawv kuv, es nws nim hnov kuv nti nti, es nws nim sawv tsees los nws nim hais rau kuv tias, puas yog koj twb hnov lawm? Kuv nim teb rau nws tias kuv hnov lawm. Nws nim quaj kiag es nws lub kua muag nim poob nthav es nws nim hais rau kuv tias, kuv tsis paub hais tias xyov yog vim li cas kuv hlub koj ua luaj es koj twb tsis hlub kuv li los kuv ua tshua tshua koj ua luaj. Koj puas paub hais tias thaum lawv coj koj mus mas kuv nim txhawj txhawj kuv zaum nraum no es zoo nkaus li kuv lub siab yeej tsis tus nyob tsis tsheej ib qhov chaw li. Es zaum no koj zoo los lawm es kuv zoo siab tshaj plaws li, es wb mus tsev kuv yuav muab nyuj hu koj plig li kuv tau hais tseg. Es nws lub kua muag, lub me kua muag loj lub me kua muag me es nim ntog sib laub sib lug. Es ua cas yus ntsia yus tus niam tsev es yuav zoo nkauj ua luaj, es cas yuav ntxim hlub ua luaj. Es ib chim tus nais maum thiaj li los kuaj kuv vim tias kuv hnov lawm. Thaum nais maum los ces kuv thiaj hais rau nais maum tias puas muaj leej twg ntaus ib tsab xov tooj tuaj rau kuv li. Tus nais maum hais rau kuv tias tsis muaj, es yog kuv toob kas dab tsi? Kuv tus me niam tsev thiaj hais rau kuv tias koj nug leej twg os, koj kom leej twg ntaus xov tooj rau koj? Kuv thiaj dag kuv tus niam tsev tias kuv nug seb puas hnov phauj lawv hu ib tsab xov tooj tuaj nug kuv xwb os. Kuv tus niam tsev rau kuv tias tsis hnov leej twg ntaus tuaj li as. Kuv thiaj tu siab nrho tias tej hluas nkauj no, thaum koj muaj muaj zog no nws ua neeb mas nws nim qhuas koj hais tias koj zoo nraug, koj mas yog tus thib ib, koj mas yog tus uas tag siab tag ntsws rau nws, ua ib thaj neeb tag mas nws zoo siab los ob peb hnub. Es tam sim no yus ua tsis tau neeb es yus tuaj pw nthi li no es yus yeej qhia ntsoov rau nws los nws yeej tsis ntaus ib tsab xov tooj tuaj nug yus li. Lub sij hawm no mas yus mam li pib los tu siab. Es tau ib vas thiv tom qab kuv thiaj li tawm hoo maum los tsev. Koj los tsev los tus hluas nkauj no yeej tsis hu ib tsab xov tooj rau koj li lawm. Tab sis ces yus tus niam tsev yuav hlub yus ua luaj li. Koj tso zis los nws nqa, koj tso quav los nws nqa, nws los tu koj li ib tug me nyuam mos. Kuv thiaj mam ntsia ntsia kuv tias cas kuv siab phem ua luaj es kuv tus me niam tsev siab zoo ua luaj li. Cas nws nim los tu yus es nws nim tsis hais ib los tias sab, nws nim tsis hais ib los tias nkees, nws nim tsis hais ib los rau yus tias yus nim tham tham hluas nkauj es nws tsis xav tu yus. Nws tu yus mas nws yeej hais lus luag ntxhi nws niam txiv tej me tub me nyuam, hais rau lawv tias nej txiv ua tsis tau lawm es yog nej pab nawb, thaum kuv tsis nyob no los nej yuav tau hlub nej txiv. Nws yog nej txiv es nej hlub nws es luag teb luag chaw thiaj saib taus nej. Ua cas nws yuav hais zoo ua luaj li? Yog nws nyob kuv qhov chaw es ntshe hnub no kuv twb tsis nyob hauv lub vaj lub tsev los tu nws li no lawm. Txij hnub ntawd los ces kuv thiaj li ua ib siab tu siab nrho, ris siab hlo hais tias tus yuav hlub yus ces yog tus nyob hauv vaj hauv tsev xwb. Sim neej no yus tus me niam tsev es thiaj tsis qias yus nawb mog ib tsoom me kwv tij Hmoob txhua leej txhua tus. Tej poj nrauj nraud ces luag tsuas paub noj koj lub dag lub zog xwb, luag tsis yog siv dab tsi. Muab hais tiag tiag poj niam ces lawv tsuas siv koj tus me kwv nkaus nkaus xwb. Yog hnub twg koj tus me kwv tsis muaj lub zog nrog luag lawm ces hnub ntawd koj tsis muaj txiaj ntsim rau luag, koj tsis tseem ceeb rau luag li lawm. Peb cov txiv neej yus tus niam tsev hlub hlub yus tsis noj yus lub dag lub zog mas yus hais tias niam tsev tsis txawj tsis ntse, niam tsev ruam tsis txawj nrog koj ua txij ua nkawm. Tab sis qhov tiag tiag yog lawv hlub hlub yus es lawv thiaj tsis ua xwb. Kuv ntseeg lawm tias hnub twg nws nrog kiag lwm tus txiv neej los nws yeej txawj npaum li tej poj nrauj ntawd. Tab sis vim yog nws ua neej nrog yus es nws thiaj li ua txuj tsis txawj nrog yus xwb, vim yog nws hlub hlub yus. Txij hnub ntawd los kuv thiaj ris siab hlo, txoj kev ua hluas ces kuv tso plhuav tseg lawm. Niaj hnub nim no kuv los hlub kuv tus niam tsev lawm xwb os. Hais txog txoj kev luag tej tham txog hluas nkauj ces kuv yeej tsis mloog txog li lawm. Hais txog txoj kev tus poj nrauj twg hais tias koj zoo nraug koj mas tsim txiaj los yeej tsis tseem ceeb rau kuv li lawm. Tus tseem ceeb tshaj plaws hauv kuv lub neej ces yog kuv tus niam tsev lawm xwb. Yog li ntawd kuv muab kuv zaj neej neeg los xaus li no, es me koj niam txhob tu siab nawb mog. Lub neej thaum hluas hluas es kuv hlub tsis tau koj los niaj hnub nim no kuv cog lus rau koj tias kuv yuav hlub koj, kuv yuav los ua pauj. Yog hnub twg koj ho ua tsis tau noj los kuv yuav los sawv kiag koj qhov chaw zoo li niaj hnub no koj sawv kuv qhov chaw nawb mog. Yog li ntawd kuv los muab zaj me neej neeg no xaus li no xwb. Kuv vam thiab cia siab tias nej tseem yuav koom kuv ua ntu zus mus lawm yav tom ntej es peb mam sib ntsib dua, ua tsaug.